Ik wurd der wol kjel fan, soks. Ja. Eigneresse fan de hinnen, Tineke Postma, kin it hast net begripe. Se ûntduts de stellerij sels. Ik tocht it is wat stil yn it hok. Miskien binne se nei binnen gong foar it fize waar. Mar toen seach ik de hoanne lizzen. Toen tocht ik, dit is net goed spul. En toen die ik de doarkes hjir sa iepen. En dan is alles leech en dan lei der noch in poat. Postma is oandien troch wat der gebeurd is. Ik wie oerstjoer. Ik tocht, ik gean mar even nei de buren. Want ik wit net wat ik hjirmei aan moat. It hinnehok stiet achter har hûs yn de Lijsterstraat yn Drachten. Se is derfan oertsjûge dat it troch minsken dien is. 7 wiken lyn ha se hjir ek al in hintsje weihelle. Dat ha se ek oer de skutting dien. Want we ha in oare doar en dy wiene op slot. En dit doarke krijt in beest net iepen. En ik doch altyd it doarke op slot. En in beest dy lit mear achter. Fan 4 hinnen binne der fuort, twa jonge hinnen fan in maand as 3, 4. En dat de hoanne der sa by leit, dy is gewoan strûpt. De plysje hat buertûndersyk dien, mar hat noch gjin idee wa't derachter sit.